Halo guys, Assalamualaikum. Kembali lagi di channel aku, Anissa Destriani. Nah, di video kali ini aku akan menjelaskan bagaimana mendownload background atau sound effect agar tidak kena copyright atau hak cipta. Fungsi dari background itu sendiri agar video YouTube kalian tidak terlihat polos, tidak membosankan, dan mempunyai ciri khas. Nah, kalian juga pasti pernah mendownload background atau sound effect yang katanya tidak copyright, tetapi saat kalian masukkan ke dalam video YouTube, background dan sound effect tersebut ternyata copyright dan mempunyai hak cipta. Nah, di sini aku punya solusi bagaimana agar background atau sound effect yang kalian gunakan bebas dari hak cipta. Background dan sound effect di sini sudah disediakan oleh pihak YouTube secara gratis. Untuk lebih jelasnya, bagaimana cara mendownload background atau sound effect yang bebas hak cipta atau tidak copyright, kita langsung saja ke tutorialnya. Seperti biasa, kalian buka Google terlebih dahulu, lalu kalian masuk ke YouTube Studio. Kalian pilih YouTube Studio yang paling atas. Nah, sebelum lebih lanjut, kalian ubah dulu tampilannya. Kalian pilih titik 3. Lalu, kalian pilih situs desktop. Kenapa sih harus diubah dulu? Kenapa situs desktopnya harus dicentang dulu? Nah, di sini tampilannya agar sama persis saat kalian buka di komputer atau di laptop. Nah, selanjutnya kalian scroll ke bawah. Lalu kalian pilih audio atau icon musik. Kalian pilih buka menggunakan Google. Nah, setelah seperti ini kalian sudah masuk ke background atau sound effect yang disediakan oleh pihak YouTube dengan bebas copyright atau bebas hak cipta. Nah, di sini kalian juga bisa pilih genre, kalian juga bisa pilih moodnya, kalian bisa pilih alat musik jenis apa yang kalian inginkan. Kalian bisa pilih durasi, kalian bisa pilih atribusi. Nah, sebelum kalian download backsoundnya, kalian juga bisa mendengarkannya terlebih dahulu. Kita ambil contoh yang paling atas. Nah, saat kalian pilih backsoundnya, di sini ada tulisan Anda bebas menggunakan lagu ini dalam video. Berarti backsound ini sudah bebas hak cipta atau tidak copyright saat kalian gunakan di dalam video YouTube kalian. Setelah kalian merasa cocok dengan backsound yang kalian inginkan yang akan digunakan dalam video YouTube, kalian bisa langsung saja mendownloadnya. Di sini saya ambil contoh backsound yang paling atas. Kalian pilih icon download yang ada di samping. Setelah kalian pilih, backsoundnya akan secara otomatis terdownload. Nah, setelah backsound ini terdownload, kalian bisa coba untuk dibuka. Nah, setelah seperti ini, dengan secara otomatis backsound kalian sudah tersimpan di file kalian atau di musik kalian. Selain backsound, di sini juga terdapat sound effect. Dan kalian juga bisa memilih kategori-kategori sound effect yang kalian inginkan.
Nah, di sini kalian juga bisa mencoba play sound effect yang kalian inginkan. Lalu kalian juga bisa mendownloadnya seperti cara-cara mendownload backsound yang tadi. Nah, setelah di-download backsound dan sound effect-nya, kalian bisa langsung mencobanya dalam video YouTube kalian. Selamat mencoba! Nah, sekian cara mendownload backsound atau sound effect yang tidak copyright atau bebas hak cipta. Semoga video ini bermanfaat dan dapat menolong kalian yang download backsound atau sound effect yang tidak copyright dan bebas hak cipta. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, comment, subscribe, and share video ini ke teman-teman kalian. Dan sampai jumpa lagi di video-video selanjutnya. Bye-bye!